Co uczyniwszy, niepijany, bo wina nic a nic nie piłem, uczułem, iż mój duch spętany i panią pamięć zobaczyłem, jak rozum chowa do szuflady, a intelektualna próżnia zajmuje miejsce zdrowej rady, która od dobra zło odróżnia. Znikła też i estymatywa, z której się prospektywa rodzi, stymulatywa, formatywa, przez defekt których człowiek odchodzi od zmysłów, wpadłszy w omamienie, aż go jak lunatyka niesie. Czytałem o tym. Mam wrażenie bodajże w Arystotelesie. Gdy rozum zasnął, zmysły wstały i wyobraźnie podburzyły. Rozsądek ściśle skrępowały, cielesne członki rozbudziły, roztropność wnet w niepamięć wzięły, a rozum tak był im poddany, że w zapomnienie go popchnęły i został sparaliżowany. Kiedy przytomność odzyskałem i gdy ustąpił z głowy zamęt, pisanie moje kończyć chciałem, lecz całkiem zamarzł mi atrament, świeczka mi zgasła, ognia chciałem wykrzesać, lecz nie potrafiłem. Zasnąłem zatem, jak siedziałem, i pracy mojej nie skończyłem. Dan i datowan, jak powyżej, przez wsławionego wszem Wilona, chudego jak kij szczotki ryżej, bo nie jadł figów ni melona, oddał dla druhów swych junaków wszystko, od zbroi do opończy. Została mu się garść miedziaków, ale i ta się rychło skończy. Onegdaj miałem mądry sen, pełen brzemiennych w sensy scen. Widziałem na chmurze w złocie i w lazurze ogród, a w ogrodzie jak szafiry duże, niezmiernie nadobne, niezwykłe niebieskie róże. O cieniach grządkę owych róż błęk, niebieska sosna przy niej tuż, błękitna kaskada na marmury spada, w wodzie i w marmurze błękitne odbija róże. U spodu kryształowych fal, jakoby lodowata stal, śród zimnych płomieni szmaragdem się mieni. Pomału, pomału na pozór kryształu błękitność prawdziwa na światło się wydobywa. Kto w ten błękitny spojrzy mrok, od tajemnicy jest o krok. Blisko, blisko, blisko świata dziwowisko, mijając znienagła zobaczy światło zwierciadła. Koło kaskady, w koło róż, wesoło tańczy orszak dusz, latarnia niebieska, niebieska orkiestra, kołem, kołem, kołem otaczają róże, po polu, po trawie albo marmurze. Aby snutego pojąć choć kęs, musisz w śnie własnym znaleźć sens. Więc wyobraź sobie latarnię niebieską i zaśnij teresko, teresko niebiesko oka. I zaśnij teresko, teresko niebiesko oka. Onegdaj miałem mądry sen, pełen brzemiennych w sensy scen. Widziałem na chmurze w złocie i w lazurze ogród, a w ogrodzie jak szafiry duże, niezmiernie nadobne, niezwykłe niebieskie róże. Niezmiernie nadobne, niezwykłe.